Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi news kimu dan dungjuia chu ahile, China ho jeh a Israel gamsung boina asang e ti ahin. Hiche hi China jeh a hi ipi bola Israel ho gam boina sang thei ham, ahilouva ahile ipi jeh a Israel China jeh a boi ham ti ho hi hin sei u hitin. Ajeh chu hiche ajeh bei hela chu hiche tobang hi kisei lou ding ahin, tua hi social media hihen lang ahilouleh news jat chom chom ho jong hi veleu chun article tampi hiche chungchang a hi kipublish ahin, tu le tu a hi Israel gamsung hi alam hoitah a, agin hun ahitai, ahilouleh Israel a dinga hi hoitah a alam ready sa koi thei ahitai ti chan gei a hi thu jat chom chom hi nasatah a post kibol a, mun chom chom news ho a hi kimu gam ahitai. Hijeh a chu mi tampi hi comment a jong nin dong uvin, Israel boina ho jong hin jaosah in, ipi bola Israel gamsung alam hi gam hitam ti a hi mi tampin nin dong uvin, hiche ihetthem na diuvin hin sei u hitin. Chua article jong hi gah veleu chun namu diu ahin, Alarm Bell in Israel ti ahin. Hiche hi China jeh ahi ti a jong chu seiyuvin, hiche hi China in hita chu Syria hi ihet diu ahin, Syria ho hi China hon hita chu advance tahtah galvan ho apeh jeh a tua hi Israel gam ho dinga hi kiven hun ahi tina tobang ahin, kigin hun ahitai tina tobang ahin, hiche chungchang hin sei u hitin. Ajeh chu Israel le hiche Syria hi ihet diu ahin, phat masa a jong chu ina sei tauvin, Syria International Airport na hi Israel hon bomb agakhi ti a jong chu kana sei ahitan, hiche hi ihetthem diu khat chu history neocha gasei leuvin, Israel gam hi masanga khutitah a power ana nei behseh lou ahin, masanga chu Israel sanga Syria hi ana hat ahin. Ahinla, hiche Syria hi ana hat laiya chu Syria hin nomtah a Israel hi attack ana bol thei dih lou ahin, ahinla aphat chenga hi Syria le Israel jong hi kiboi jing u ahin, achang le Syria le gamjat chom chom ho hi pangkhom uva, hita chu Palestine ho toh hin pangkhom a Israel hi ana kap jiu ahin, ahinla 1973 gal ahung um a, hichea jong chu Syria in ichan ham khat na hiche Israel hi ana suboi ahin, ahinla 1980 jou a pat na hi ivet na ahile chun Israel mi hi apun a hung pung u, aban le military lang ho jong hi ichan ham khat na hung develop ahitan, masanga Syria in Israel ana noise mama chu tua hi Israel joh hin Syria hi anoise kit ahitan, hita chu masanga Syria ana hat jo chu tua Israel hat jo ahitan, ahinla Syria hi ihet ma bang uva chu masanga jong civil war ana um ahin, hiche civil war ana um laiya jong chu US in langkhat na tua government thah khel ding tia hi pan nasatah a la ahin, ahinla langkhat na Russia in USSR in hita chu akithopi jing ahin, Syria government hi louna ding tia hi amahon pan ala kit uva, hita chu alang langa hi pan ala to jing u ahin, hita chu aboi jing laiya hi Syria jong hi tua hi a government po ho hi ichan ham khat na hi atha hatna ho hi nem suh u ahin, ajeh chu opposition lang jong hi support hoi tho ahi jeh a chu amaho gamsung jong hi khutitah a kitoh behseh lou ahin, aban le civil war jong Syria gamsunga ana um ahin, hiche na chunga jong hi UN report dan dungjuia chu ahile, UN ho jong hin tua hi Syria gamsung hi tundin kit ding iti ahile chun 400 billion lang ho hi hung lut ding ahi tia jong hi UN report na chu mu ahin. Ahinla hiche ho hi tua hi China hin akeh khat tobang, hop thuma hop khat tobang hi asop lai jou ahitan, Syria hi itiham khat na hung dindoh ahi jongle China a kona China ho kithopina jal a hung dingdoh kit ding ahi ti chan geiya hi mu ahin, hiche a chu China ho hin hitia chu ahin kithopi uva ahile chun alangkhat a Russia ahin, tua hi China in ahung kithopi be kit ahile chun ichan ham khat a Syria hi hung hat ding chule Israel a dinga jong hi danger point hung hithei ahi tina ahin, hiche chu ihet them diu katahsan in article jat chom chom a jong hi gave leu chun hiche Hindustan Time a tweet ahin bol ho jong hi gave leu chun tuletua Israel gamsunga hi alarm bell in Israel ti ahin. Hiche hi ipi jeh ham tile Beijing hin, hitia chu China hin Syria hi galvan advanced communication equipment ho jat chom chom ho hi supply nasatah in abol panin, hiche a chu tuletua hi Israel a dinga hoitah a kiven phat ahitai ti a jong hi amaho hin ana seiu ahin, hichea jong hi gave kit leu hen, hichea article kijih a jong hi alarm bell ti a hi hitia chu kisei kit ahin, alarm bell in Israel over China ti a jong hi kisei kit ahin, ajeh chu China hin hitia chu Syria ho hi advanced equipment ho jat chom chom, galvan jat chom chom hi hitia chu akithopi ti ahin, hichea hi galvan seh seh ahipon, sum le pai a jong hi amaho hin hitia chu loan apeuve ti ahin, ahinla China hin tua hi Syria ho dei banga hi loan apeh jou nailou ahin, ajeh chu phat masa lai hapta masa video a chu China boi dan, China economy boi dan ho, bank guard dinga jong hi tank ho jong amangchauve tia jong chu kana sei ahitan, hijeh a chu China hin tuletua hi Syria adei banga hi supply abol jou lou ahin, hijongle amahon sum le pai a hitia chu supply hoitah a abol jou hih jongle galvan ho jong hi advance tahtah ho hitia chu Syria ho hi supply ahin bol e ti ahin, Syria ho hi ihet diu ahin, galvan neocha cha anei vang uva hi ichan ham khat na gamdang ho, Israel ho hi hin attack ngam ahiuvin, ahinla tua Syria hi China in hiche tobanga advance galvan manchah ho ahin pe ahile chun ichan ham khat a Israel a dinga jong hi hung danger ahitan ti chu, hung boi thei thil ho hung um phat na chu tuletua hi alarm bell, Israel a dinga hi alarm bell gin phat ahitai ti chan geiya hi hiche article ho hi kimu ahin, ahile hiche Syria kithopi hi koi koi ham ti neocha gasei leu hen, hichea hi Russia ahin, chule Iran ahin, China ahin, hiche gam thum ho hin tua hi Syria hi akithopi jing u ahin, hijeh a chu Russia ahin, China ahin, Iran ahin, hiche jouse jong hi gam khuti tah a powerful lou ahilou ahile gam neo hilou ahiuvin, vannoi leiset a gam len pen Russia in jong hitia chu atosot jing ahin, chule ahao pen tile hen hiche Middle East langa dinga chu ahao pen chu Iran hi kit ahin, amahon jong akithopi uva, aban le technology langa advance tah khat China in jong hitia chu kithopi kit ahile chun Syria ho akithopi aumlou laiya bon khuti tah a ana hat thei uva ahile chun tua hi amaho se hin hoitah a gam lentah ho, gam powerful hon ahin kithopi ahile chun Israel a dinga hi ichan ham khat na hahsatna hung lhung thei ahi ti ahin, ihet diu khat chu hichea hi Syria le Russia ho jong hi ichan ham khat na kijopmat jing u ahin, masanga patna civil war ana um laiya patna Russia in Syria hi ana kithopi ahin, tua hi Russia le Ukraine kiboina a jong hi hiche video khat jong kana semin, Russia ho hin Syria a kona hi mercenary ho ala e tia jong chu kana sei ahitan. Hijeh a chu Russia hon Syria akithopi a, Syria in Russia akithopi ahile chun ichan ham khat na amani kikah a jong kihetthemna ichan ham khat aum e ti ahin. Akhuti ahile chun Russia jong hin apoimo ahile tuletua vang chu supply bol thei pouvin tin, ajeh chu amaho in gal anei nalai, Ukraine war hi chelha jing nalai ahin, hitia chu amaho in advance tahtah ho supply bol thei hih jongle amahon akithopina dungjuia chu China hon advance tahtah ahin pe uva ahile chun amaho jong hi ichan ham khat a hi hung hat be ding dinmun a hi um ahi ti jong chu mu ahin, hiche va hi alangkhat na, politics dungjuia chu iga vet kit nai le chun tu le tu a hi Syria ho boina hi China in advantage ala kit in, hiche va hi debt trade kiti, tu le tu a, China hon Sri Lanka ahilou vai le Bangladesh, Pakistan ti ho ta chu loan ana pe uva, apeh jou teng u le, khat te hin ahin le peh jou lou teng le hin agam ho ahilou vai le company lian tah tah ho hi ama khut noiya akoi jiu ahin. Hiche tobanga chu tu a hi China ho hin debt trap a hi hiche Syria ho jong hi ahin koi kit got ahi ti chan geiya jong hi mu ahi kit in, tu a hi Syria gamsunga hi ichan ham khat a China hin, supply abol a, development abol a, sum tampi jong apeh ahi in, hiche ho hi itiham khat a Syria kasei ma banga chu, government le, opponent ho hi nasatah a kiboina hi um jing nalai ahi in, hiche kah a hi, tu a hi China in advantage ala kit a sum tampi apeh ahile chun, alangkhat na amaho hin asum ho hi ahin sah jou lou teng le China ho hin hiche Syria gamsunga jong hi military base ho semna ding mun ho jong hi bol theina ti a hi amaho jong hin pan ala jing lai tau ahi ti jong chu, news jat chom chom ahilou le article jat chom chom a jong hi akisei in, ahinla tu le tu a vang hi China in Syria hi hoitah a advance, technology ho ahin peh dungjuia hi Syria hin hiche Israel hi khatvei te chu hin bolchah inte ti a jong chu mu ahi in, ahile tu a hi neokhat hiche va hi, map ga ve leu hen. Map ihet theina diuvin Israel le Syria hi ipi bol a kiboi jing ham ti hi neocha ga sei be kit leu hen. Israel ga veu hitin, Israel map hi hiche lai hi ahi in. Ahile ipi bol a Israel le Syria hi hita chu, amani hi kivetda jing lhon ham. Ipi bol a amani kikah a hi kiboina um jing ham iti ahile hiche lai map hi ga ve leu chun hiche lai ho se hi Israel gam ahi in, hiche lai ho hi Israel gam ahi in. Ahinla hiche Israel gam le Syria gam kikah a hi, hiche lai lah a hi gam ong khat um ahi in, hiche gam hi amani hin kichu jiu ahi in, Syria in hiche lai ho se hi keiho gam ahi ti ahi in. Israel in asei kit teng le hiche ho se jong hi keiho gam in ahom ahi ti ahi. Hiche tu le tu a eiho India le Pakistan in Jammu and Kashmir ikichu tobang u hi ahi in, gam jouse hi ivet vet nai le chun disputed area kiti ho hi um soh kei ahi in. Hijeh a chu amani kikah a jong hi, hiche lai gam kichuna jeh a hi ichan ham khat na hi boina anei uva hita chu, amani kikah a jong hi kinopmo tona hi um a, phat chenga hi amani jong kikap to jing ahiuvin, ahinla tu a hi, mi khenkhat in, thudoh inei mai thei uva hin, ajeh chu China gam sunga jong, China ho hin Israel gam sunga jong hi project jat chom chom anei u hilou ham ti mai thei uva hin. Hiche ho jouse chu ijakai hi cancel tobang ahitan, ajeh chu Israel le US relation hi het diu ahin, US le Israel jong hi ichan ham khat na kiloi pha ahi jeh a chu hiche amani ahung kiloi phat na chu China hin Israel gam sunga hi atoh ding bang atoh thei lou ahitan, hijeh a chu hiche va atoh thei lou vai le chun Israel enemy, Israel toh, kitoh lou gam chu hoilai ham ti chu ahi kit tan, akitoh lou chu ahile Syria hi ahitan. Syria chu, hita chu Israel toh akitoh lou va, US toh akitoh lou vai le chun China in hiche lang chu a support chu hung ngai kit ahitan. Hijeh a chu hiche Syria hi US, China bou ahipon, hita chu Russia in jong akithopi ahile, Russia le China jong tulai hi amani kikah a relation jong ichan ham khat a hung hoi kit ahin, Hijeh a chu amaho hin Russia ho kithopi dan deu ahilou ahile, hichea hi Syria ho kithopi dan deu a hi pan alauvin, Syria gamsunga jong hi gam ijat ham khat hi, abeh ijat ham khat hi toupha a, hichea chu China military base ho jong hi semna ding dinmun ho hi tuletua hi China ho hin Syria gamsunga avetlhah jing u ahi ti jong chu mu ahi kit in, hijeh a chu hiche gam disputed area jeh a hi Israel le China, Syria hi kiboi jing lhon ahin, China in Israel gamsunga hi na phatah a atoh theilou jeh a, Israel gamsunga hi adoi banga achah theilou jeh a chu Israel toh kimelma Syria a joh hi pan ahin la in, tua hi nasatah in hiche Syria ho hi supply ahin bol jing e ti ahin, report kimu dan dungjuia chu ahile, hiche Syria ho tuchan geiya China hon supply abol mong mong hi tam mong mong ahitan, US dollar 135.7 billion lang ho hi masanga ana pehdoh u ahitan, tuchan geiya apehdoh ho hitoh kisim than lang le 200 lang hi hung nailam tante ti chan geiya jong hi mu ahin, ahi ahile chun 200 ahung nailam ta ahile, UN in ana sei chu Syria a hi civil war ana um a hi ichan ham khat amaho economy jong hi ana sei ahin, ahinla UN report dan dungjuia chu Syria ho ahung dindoh kit theina dinga hi 400 billion lang ho hi US dollar ahung ngai ding ahi ti ahin, akhuti ahile 200 lhing dih chet China hon ahin kithopi ta uva ahile chun akeh khat lang hi China in ahin hupdoh ahitan, tuletua hi hiche 200 billion langa jong hi Syria gamsung hi ichan ham khat ahung kisemdoh thei ahitai ti chu ahin, ajeh chu Syria gamsunga mipi aumjat hi 1.8 crore ho bou ahin, hijeh a chu 2000 billion ho, 200 billion ho a jong hi ichan ham khat Syria ho hin agam u akisem theina lampi aum thei ti ahin, hijeh a chu tuletua hi China hon Syria a ahin ha kithopi jeh uva chu Israel gamsunga hi alam ginphat ahitai tia chu article jat chom chom ho hi kimu ahi ti chu tuni Kuki Channel mangcha neokhat Israel gamsunga alam agin dan ho ahilou vaile China jeh a Israel ho ichan geiya Israel gamsung boina ahung san dan ho iga het theina diu. Mi khenkhat chun China jeh a ipi bola Israel gamsung boi thei ham, boina hung sang thei ham ti ho hi thudoh inei mai thei u ahin, hijeh a chu ihet chet theina diuva tuni Kuki Channel mangcha in sei thei u. Ichan chu hin tin ihet them soh kei diu tahsan in, itiham khat a nahet them lou aum ahijongle comment a chu nahin kidoh kit thei u ahi. Comment a nahin kidoh kit thei u ahi kati tengle mi tampin hita chu question jat chom chom ken kahin dongin imacha nahin donbut ji poi natiuvin. Hiche ho hi ahithei ahile video agangthei lampen a video hung ki upload jou tengle hin thudoh nahin nei diu ahin, akhuti louva nikhat nini jou lang peh ahung hi tengle chun video jat chom chom ho hung ki update ji ahi jeh a chu hiche comment lui ho chu hung kive man ji lou ahin, hijeh a chu itiham khat a donbut khel ho, donbut khah lou ho ana um ahijongle nana het them ji diu ahi ti chu achaina a kaga sei thei in tin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.